Chicos, ¿qué tal? Bienvenidos a una clase de anatomía. Mi nombre es Álvaro Reto y hoy día vamos a ver el tema de área cardíaca y foco de auscultación. Esto es muy importante para el estudio del aparato cardiovascular debido a que enlaza la parte de la anatomía y la fisiología con la parte de la clínica. Nosotros vamos a saber de que en la clínica utilizamos diferentes herramientas y dentro de ellas las de exploración clínicas clásicas que vienen a ser la inspección, la palpación, la percusión y la auscultación son las que vamos a utilizar para poder delimitar lo que nosotros conocemos como área cardíaca y foco de auscultación, principalmente la percusión y la auscultación. El área cardíaca está delimitada por 4 puntos que nosotros vamos a trazar. Primero vamos a señalizar las diferentes estructuras que nosotros vamos a encontrar acá. Por ejemplo, aquí vamos a tener las costillas. Aquí estaría la primera costilla, la segunda costilla y así sucesivamente, la tercera, la cuarta costilla, la quinta, esa es la sexta, la séptima costilla. Recuerden, desde la primera hasta la séptima vienen a ser las costillas que terminan directamente en el esternón con su cartílago costal. Luego vamos a tener aquí a la octava costilla, a la novena costilla y por último a la 10ª costilla. 8, 9 y 10 denominadas costillas falsas porque van a estar terminando a través de su cartílago costal en la 7ª costilla. Aquí tenemos el manubrio del esternón, el cuerpo del esternón y la apófisis sifoides, que puede ser perforada o puede ser bífida, como tenemos aquí en este esquema. Entonces vamos a delimitar según lo que nos dicen los libros de anatomía básica y los libros de anatomía clínica. La disposición. Vamos a trazar los puntos. Vamos a trazar los puntos de posición del área cardíaca y los puntos vienen a ser los siguientes. Aquí vamos a poner un primer punto. Aquí vamos a poner un segundo punto. Aquí vamos a poner un tercer punto y nosotros vamos a ver acá poniendo, aquí vamos a poner el otro punto a ese nivel. Entonces ahí vamos a delimitar los 4 puntos del área cardíaca. ¿Cómo vienen a ser eso? Lo vamos a poner aquí. Este es el punto A, este es el punto B, este es el punto C y este es el punto D. El punto A, que nosotros vamos a encontrar acá, el punto A representa ¿qué cosa? Representa una posición. ¿Y cómo vamos a describir esa posición? Pues la vamos a escribir de la siguiente manera. ¿En dónde se encuentra ese punto A? Se encuentra por debajo de la segunda costilla del lado izquierdo. Entonces ese punto A está en el borde inferior de la segunda costilla del lado izquierdo, de la segunda costilla izquierda, aproximadamente a 1.5 a 2 centímetros del borde lateral del esternón. A eso se le denomina posición paraesternal. Una posición paraesternal. Entonces ahí tenemos la disposición de el punto A. Vamos al punto B. El punto B que tenemos acá. ¿Cuál es la disposición del punto B? El punto B está ubicado ¿en dónde? Está ubicado en el borde superior de la tercera costilla del lado derecho. Entonces aquí vamos a poner borde superior de la tercera costilla del lado derecho, aproximadamente ¿a cuánto? Igual que por arriba, a 1.5 o a 2 centímetros paraesternales. De ahí nosotros vamos a trazar una línea punteada ahí. Luego vamos al punto C. El punto C, ¿en dónde está ubicado? El punto C está ubicado ¿en dónde? Está ubicado en la unión del cartílago costal de la sexta costilla derecha con el esternón. Está ubicado a nivel de la articulación
condroesternal. ¿Qué articulación condroesternal? La condroesternal derecha, la condroesternal derecha de la sexta costilla, ahí, justo ese nivel. Y el punto D, ¿en dónde va a estar ubicado? Nuestro punto D va a estar ubicado, si nos damos cuenta, esta es la primera, vamos a delimitar para el lado izquierdo también, esta es la primera costilla, la segunda costilla, tercera costilla, cuarta costilla, la quinta, la sexta, la séptima, la octava, la novena y la décima. Está ubicada por debajo de la quinta costilla, está ubicada en el quinto espacio intercostal, el quinto espacio intercostal del lado izquierdo. Aproximadamente a cuánto? Aproximadamente a 8 a 10 centímetros. A 8 a 10 centímetros. ¿De dónde? A 8 a 10 centímetros ya no del borde parasternal, sino de la línea media. De la línea media. O podemos decir también que está aproximadamente por dentro de la línea medioclavicular. Aquí nosotros tendríamos a la clavícula en esa disposición. Tendríamos a la clavícula dispuesta. Si trazamos la línea media de la clavícula, estaría por dentro de la línea medio clavicular. Podríamos poner aquí por dentro de la línea medio clavicular. Aproximadamente 1 centímetro por dentro. Entonces ahí nosotros vamos a ver de que vamos a completar la disposición del área cardíaca. Y ahí estaría delimitada el área cardíaca. ¿Por qué es importante esto? Porque recuerda, el corazón está envuelto por una membrana que va a ser el pericardio. Si nosotros tenemos alguna alteración en el pericardio, por ejemplo derrame pericárdico, cuando nosotros ejecutemos la técnica de percusión desde el lado derecho hacia el lado izquierdo, podemos palpar una matidez mucho más desplazada hacia el lado derecho, mucho más que el límite del área cardíaca que nosotros conocemos. Entonces puede que o hay un derrame pericárdico si hay otros signos asociados a él, o puede que el corazón esté hipertrofiado, hay una hipertrofia cardíaca en caso de insuficiencias cardíacas para el lado derecho, o sea para el lado izquierdo. Si nosotros percutimos del lado izquierdo, podemos encontrar una matidez, es un tipo de sonido de percusión hacia el lado izquierdo, mucho más desplazado en caso de una cardiomegalia, ¿ok? Una hipertrofia ventricular puede ser. Entonces para eso nos es necesario conocer o reconocer lo que vendría a ser la parte de la silueta cardíaca. Ahora, los focos de auscultación que vienen a ser los lugares en donde nosotros podemos hacer el estetoscopio para escuchar el sonido de las válvulas cardíacas. Algo que tenemos que rescatar aquí. Vamos a hacer un esquemita de un corazón acá a este nivel. Es esquemático este corazón, que lo vamos a ver acá, aquí de esta manera, ahí lo estamos viendo. Vamos a ver aquí el corazón con las estructuras internas que podemos encontrar aquí en el corazón. Aquí las dos cavidades inferiores o anteroinferiores que vienen a ser los ventrículos, y por acá arriba las aurículas. Entonces vamos a ver esto acá. Tratar de hacer un esquema de esta manera con los vasos salientes que vienen a ser las arterias, que las vamos a graficar acá. Vamos a tratar de graficarlas aquí.
Ahí está el corazón. Vamos a graficar aquí las válvulas que vamos a encontrar aquí en el corazón. Vamos a encontrar en primer lugar dos tipos de válvulas especiales. Lo vamos a ver por aquí, que están entre las aurículas y los ventrículos. Eso nosotros ya lo recordamos. Son las válvulas auriculoventriculares, esas dos. Y vamos a ver la disposición de unas válvulas que están en el inicio de los vasos sanguíneos grandes que vamos a encontrar aquí. Por ejemplo, las válvulas auriculoventriculares que vemos aquí, en este caso, esto de acá, vienen a ser la válvula tricúspide. La tricúspide, que está entre la aurícula derecha y el ventrículo derecho, y por el otro lado vamos a tener a la mitral o bicúspide, que está entre la aurícula izquierda y el ventrículo izquierdo. En el nacimiento del tronco de la pulmonar, tenemos aquí en el nacimiento del tronco de la pulmonar, tenemos a la válvula semilunar o sigmoidea pulmonar. Esa es la pulmonar. En el nacimiento del tronco de la pulmonar. En el nacimiento de la aorta, que tenemos por aquí, vamos a encontrar ¿a quién? Vamos a encontrar a la válvula aórtica. Si nosotros recordamos algo del ciclo cardíaco, nosotros sabemos de que en el ciclo cardíaco o en el proceso fisiológico de contracción del corazón vamos a encontrar cierres valvulares y aperturas valvulares. Los sonidos cardíacos que nosotros podemos escuchar en la ocultación con el estetoscopio se dan por el cierre de estas válvulas. Cuando la sangre pasa de las aurículas a los ventrículos, cuando comienzan a llenarse los ventrículos y estos ya están llenos, se cierran las válvulas auriculoventriculares, y al cerrar las válvulas auriculoventriculares, va a originar al primer ruido cardíaco. Y eso ocurre cuando se cierre de válvulas auriculoventriculares. Cuando hay cierre de válvulas auriculoventriculares, una vez que se cierra, comienza la contracción de los ventrículos, la contracción isovolumétrica, y después de contraerse, la presión de los ventrículos vence a la presión de las arterias y pasa la sangre. Se abren las válvulas semilunares o sigmoideas, la sangre sale, y cuando la presión comienza a disminuir en los ventrículos, la presión que tienen las arterias se convierte en mayor al de los ventrículos, estas válvulas se cierran, y al cerrarse dan el denominado segundo ruido cardíaco. El segundo ruido cardíaco, cuando hay cierre de las válvulas sigmoideas. Cierre de las válvulas sigmoideas. ¿Ok? Muy bien. Entonces, mira, cuando se cierran estas válvulas sigmoideas, el sonido se va a transmitir de la siguiente manera. Se cierra casi al mismo tiempo el de la válvula aórtica con el de la pulmonar. Cuando se cierra el de la válvula aórtica, el sonido se va a desplazar de esta manera, como una onda hacia arriba. Ahí tenemos el desplazamiento del sonido del cierre de la válvula aórtica. Y por acá vamos a dibujar el desplazamiento del sonido de cierre de la válvula pulmonar. Entonces vamos a ver que cuando se cierra la aórtica, el sonido se transmite de esta manera. En la silueta cardíaca, ¿en dónde va a recaer ese sonido? O en dónde nosotros ponemos el estetoscopio para escucharlo, viene a ser aquí, a este nivel. A este nivel, ahí lo vamos a encontrar. Ahí vamos a poner una P. Viene a ser el foco auscultatorio pulmonar, porque ahí se pone el estetoscopio para captar el sonido del cierre de la válvula. Perdón, este es, no es P, este es A. Estaba confundiendo. Para captar el cierre de la válvula aórtica, y lo vamos a tener. Para el de la pulmonar, ahora sí, se va a transmitir de esta manera. ¿Y a dónde va a llegar? Va a llegar acá. Ahí vamos a encontrar, vamos a poner aquí a ese nivel. Ahí se va a poner el estetoscopio para captar el sonido del cierre de la válvula pulmonar, que va por aquí.
Entonces, algo que nosotros debemos recordar es que el sonido de las válvulas sigmoideas, el cierre de esta, se va a captar en la parte superior del área cardíaca. Ahora, cuando se cierra la válvula tricúspide y mitral, sus sonidos hacia dónde viajan, pues viajan de esta manera. Vamos a ver de que el sonido de la mitral cuando cierra, se desplaza de esta manera el sonido, y cuando cierra la tricúspide su sonido se va a desplazar de esta manera. Como vemos, el sonido se va a desplazar hacia abajo y hacia la izquierda. El sonido de la tricúspide va a venir a ocultarse, generalmente se oculta a este nivel, el de la tricúspide, por la proximidad que tiene la válvula con la región, y el de la mitral se va a captar a este nivel. Ahí. ¿Ven? Ahí tenemos esta disposición. Entonces vamos a ver que el sonido de las válvulas auriculoventriculares, el primer ruido cardíaco, se oculta mejor en la parte inferior, en el vértice del área cardíaca. Ahora, la auscultación para la válvula mitral no solamente es aquí, sino puede hacerse aquí a ese nivel, por todo este borde también puede hacerse. ¿Ok? Eso ya lo van a ver mucho más adelante en la clínica. ¿Cómo podemos decir exactamente en dónde se encuentran los focos auscultatorios? Por ejemplo, el de la válvula aórtica, el foco aórtico está en el segundo espacio intercostal derecho parasternal, porque está ahí nada más con relación al borde del esternón. El de la pulmonar está en el segundo espacio intercostal izquierdo parasternal. El de la tricúspide está en el quinto espacio intercostal izquierdo parasternal, y el de la mitral está en el quinto espacio intercostal izquierdo en la línea medio clavicular. ¿Okay? El de la válvula tricúspide también puede ocultarse a este nivel por encima del sexto cartílago costal, pero casi no se utiliza eso por la exposición que tiene ahí a ese nivel el cartílago, que puede enmascarar algunos sonidos. Bueno, ¿por qué es importante ello? Porque cuando hay un problema valvular, en el caso de que la válvula no cierre bien, o en el caso de que la válvula no abra bien, nosotros vamos a tener casos, por ejemplo, si no cierra bien, insuficiencia valvular, y si no abre bien, porque está bien cerrada, estenosis valvular. Podemos tener insuficiencia aórtica, insuficiencia mitral, o vamos a tener estenosis mitral, vamos a tener una estenosis tricúspide. Dependiendo de la alteración que nosotros tengamos en la válvula, va a dar un sonido agregado denominado soplo cardíaco, y esos soplos cardíacos se van a ocultar. Si se ocultan mucho mejor por arriba que por abajo, puede ser un problema de las válvulas sigmoideas, y si se escucha mejor por abajo que por arriba, puede ser un problema de las válvulas auriculoventriculares. Y es ahí en donde se basa la clínica de la auscultación de los problemas valvulares, y todo eso recae en la disposición de por dónde se distribuyen los sonidos con respecto también al área cardíaca. Entonces espero que esta información les pueda ser de mucha ayuda. Muchas gracias.